Sefer günü güneş doğduğu vakit gölgemiz Ani'nin üstüne düşecek. Seni ve ardındaki cümle kafirlerini İslam'ın aydınlık ve ferah yoluna davet eder. Halkımı kimden koruyacağımı bilmiyorum Tanrım. Müslümanlardan mı yoksa Hristiyanlardan mı? Ani'yi asla alamayacaksın. Sayımız Türkleri Ani'den def etmek için yeterli. İşte cevabım. Gazamız mübarek ola. Ani Türk yurdu olacak Diyojen. Pes edeceksin.